أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Set apremidi, inshallah, nou pe rod eklersisman lor soura Al-Asr. Lanrezistreman pe fer dan Masjid Goodlands, Maurice, dedikas pou Masjid Al-Mufarridin, Beau Bassin, Ibrahim Al-Khalil, Darussalam, Al-Mizan, Nour Islam, Masjidul Hidayah, Plaisance, Mahé, Seychelles, pou Rodrigues, Vale Community Centre, Langleter, Fatima Elizabeth Cates, Langleter, Qurtubi Academy, e bann lezot sant ki'nn dimann nou dan Lafrans. Nou met zot dedikas par rapor a zot demann. Soura Al-Asr, le temps. Letan ki pase, lepok. Enn soura makkiya, savedir so revelasion inn fer avan ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kit Makka pou al Madina. Soura makkiya, soura madaniya, ki kouver bann soura dan Koran, li pa neseserman makkiya dan Makka, madaniya dan Madina, parski ena soura ki'nn revele apre hijra dan Makka, me so denominasion madaniya. Savedir, definision la, li koumsa. Soura makkiya, se soura ki'nn revele avan ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kit Makka pou al Madina. Madaniya, sa ki apre hijra. Wal Asr. Wa, enn let ki Allah Taala servi pou fer serman. E kan nou koz serman, nou kreatir Allah Taala, nou fer serman par zis Allah. Allah e Allah tousel, pa par lot ki Allah. Me Allah Taala, li, drwa ki li ena, Seigneur des univers, Rabbul Alamin, li fer serman par so bann kreatir. Sa pou zis li tousel, pa pou personn apar li. Isi, li dir wal asr, par le temps, lezot plas, li dir wash shams, par le soleil. Apre sa, enn kantite lexanp ena ankor dan Koran. Al, artik defini, asr, le temps. Ena parmi bann mufassiroun ki'nn dir ki asr isi, li sinifie salatul asr. Me pli for ki sa, ena letan ki pas. Letan. Petet ki, an zeneral, nou pa tro arete pou reflesi lor letan ki pase, me li enn gran verite ki letan pase e li pa atann personn. Dan lepase, letan inn pase, li pa'nn atann personn. Dan prezan, aster la, dan nou lepok, letan pe pase, li pa atann personn. E dan lefitir, inshallah, kan Allah ta dekrete, letan pou kontign pase e li pa atann personn. Ena plas kot ena dir, Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, li dir ki sa soura la, Wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihat, wa tawasaw bil haqqi, wa tawasaw bis sabr. Li dir, ena ladan saki sifi pou lavi insan lor later. Si insan la ena iman e li sinser, li pran sa kont, li kapav redwir so lavi dan bann lane ki bizin. Wal asr, letan. Li pa bon ki dimoun koz move pou letan. Li arive ki nou fer li, nou pa realize, me li move. Pou enn dimoun dir, dizon ena lapli, li dir, move tan. Franse dir, un temps de chien. Langle dir, it's raining cats and dogs. Parski ena enn hadis otantik, enn hadis qudsi, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah Taala dir, yasubbu ibnu Adam ad-dahr, dahr se letan, wa ana ad-dahr. Parski an verite, dan signifikasion hadis la, le fils d'Adam, linsan, li inzirie letan, alor ki mwa, Allah Taala, mo mem letan. Sa enn lot sesion, kan nou ena ase preparasion, nou va sey tous li, inshallah. Me pou ler, kan nou dir entel inn akouse, me seki Allah Taala deside, me zanfan la inn res enn er-d-tan, linn mor. Linn res enn mwa, linn mor. Enn an, enn an edmi linn viv, linn mor. Dan enn lot paz, be, Bay Raouf, ki laz linn arive la, hein? Ah, Abdul Raouf, lerla li fek gagn 98 an la. Me letan ou pe koz enn mwa, letan ou pe koz 98 an, e ki ou pe koz ant sa, ena ki plis ki 100 an osi. Ki ou pe koze? Ou pe koz letan. Letan. E letan, bien pase, mal pase, li pase. Pa tann personn li, kouma nou dir. Alor, otan ki mo kone, mo ena enn lavi, enn sel pou viv, plito mo pas li bien. Bien, savedir dan lobeisans Allah Taala e dan lobeisans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski li pou pase li. E nou aprann, dan Koran ki bann ki an tor, koupab divan Allah Taala, zot pou dir, "Donn nou enn letan, nou retourn dan lavi lor later, set fwa si nou pou fer bien." Selman pena retour. Letan. Nou lexanp, kouma li ete la? Nou lexanp, lor later, nou kouma bann kandida o examen dan enn sal dexamen. Bon, avan ariv zour lexamen, ti ena syllabus, ti ena bann textbooks, ti ena notes, ti ena et cetera, et cetera, et cetera, ki nou ti bizin konsilte, aprann, revize. Nou bizin ouver enn ti parantez lor la, bann etidian lekol. Parski fode pa ki enn etidian, li pa travay preske ditou toutlong lane, letan ariv pre lexame, li dir, "Ah, mo bizin revize aster la." Revize, ena enn re la. Vize, revize. Kan to'nn fini vize, ki to revize? Sa ki'nn fini aprann, gagn drwa dir mo revize. Me sa ki pa'nn aprann ditou, li pa'nn aprann ditou toutlong lane, letan ariv septam, oktob, la li dir, "Aster mo al revize," li pa vre. To pe konsol twa. To pe konsol twa ar raket, ar pikan raket. Fer lorye ar pikan raket, mal dormi sa. Pena, difisil pou enn dimoun dir mwa, mo'nn fer enn lorye ar pikan raket, mo'nn extra dormi. Difisil. Bref, letan. Savedir, nou kouma dan lasal lexame la. Inn donn nou kestionner, nou ena nou bann sheets pou repons avek plim dan lame. Ler koumanse, invigilator, selwi ki pe sirveye, li dir, "Zot kapav koumanse, you may start now." Ena enn may ki li servi, hein? MAY. You may start now. Zot kapav koumanse. Li dir, be, parmi zot, ena ki pou koumanse, ena ki pa pou tro koumanse. Bann ki'nn aprann bien, pou koumanse. Bann ki pa tro, pou reflesi dan vid. Dizon lexame 9 er a 11 er. Ariv 11 er mwin 10, 20, mo pe dir apepre, hein, li dir, "Zot res 10 minit ankor." Kitfwa ankor enn kou a mwin 5, li dir, "Zot ena ankor 5 minit." Letan fini, li dir, klasikman, li dir, "Pens down." Poze plim. Poze plim vedir aret ekrir. Be si toutlong sa 2 er tan la, mo pa'nn fer nanye. Avan sa osi, mo pa'nn fer gran soz. Aster la, letan li dir arete la, ki mo dir, "Non, non, donn mwa ankor inpe letan." Letan, touzour letan. "Donn mwa inpe letan, mo pou reponn la." Non, non. Retourn lakaz, reprepare, ramas to ti kas, pey to fees exame, lane prosenn to vini. Sa lor later, to ankor viv, me kot Allah Taala, non. Kan inn ariv leseans lamor, pena lokazion pou regagn lavi, posibilite fer bien oubien fer mal, pena. Ena zis pou rann kont aster la. Letan, on dirait li anserkle, li anvlop tou nou bann tranzaksion. Mars ansam ar letan, bizin met pasians. Parski pasians, li bizin letan. E kan moun kone ki pasians bizin so letan, mo pou realize par lord Allah ki pasians, li pa enn febles. Pasians, li enn lafors ki prolonze. Plis mo kapav pratik pasians a zis tit, plis mo gagn lafors. La patience n'est pas une faiblesse. La patience est une force qui se prolonge. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer rekomandasion pasians, inpe partou, pasians, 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 pasians. Dan diferan sirkonstans de lavi. Kan Allah Taala limem li dir, "Inna Allaha ma'as sabirin." Ena inplikasion letan ladan. E kan nou get bann profet, nou trouve ki defwa sertin parmi zot, parski inn poz kestion, be, kouma dan Koran nou trouve, "Mata nasrullah?" Kan led Allah pou vini? Allah fer kone so led pre. Savedir letan. Me selman, mal pase, letan pase. Savedir plito mo pas li bien. Plito mo pas li bien. Deziem ayat. Innal insana lafi khusr. Inna, enn mo ki an arab servi pou met lanfaz. E li fors non ki vinn apre li al dan, pran fatha, al dan mansoub, dan pozision akizatif. Sa kote gramer. Innal insana. Li pa pou nou, li pa pou ni. Innal insana, la, kourt, la, e sa osi servi pou lanfaz. Fi, dan, khusr, pert, perdision. Savedir, an verite, pou sir, pena sape, insan, li dan perdision. Innal insana lafi khusr. Letan pe pase, nou sey ramas enn tigit an sibstans, parski nou espere terminn soura la dan anviron 20 minit ki divan nou. An verite, insan, limin, li dan perdision. Kifer? Li vivan la, si li pa met dan lobeisans Allah, si li pa met dan lobeisans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, savedir li pou dan dezobeisans Allah, dan dezobeisans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E de se fet, li pe perdi so lavi. So lavi pe egrene bann ane apre bann ane, dane an ane pe pase, li pe vieyi, me li pa pe profit so lavi. Dan kote franse, ena enn koze ki Simone de Beauvoir inn dir. Pena okenn prev ki li mousalmann, savedir li paret kafir. Letan bann la poz li kestion, ver lafin de sa vi, bann la poz li kestion lor viv, lavi, ki ete sa? Li dir, vivre, c'était vieillir. Viv, mo ti pe vieyi samem tou. Kifer? Li pa'nn met dan lobeisans Allah, li pa'nn met dan lobeisans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inn manze, inn bwar, inn dormi, inn leve, ena sertin plezir, ena sertin tristes, sertin douler fizik, moral, inn ale koumsa. Me sa bann kiksoz la ariv ninport ki animal. Sa ki viv lor later, sa ki viv dan ler, vedir, bann zwazo, sa ki dan lamer, bann ki mars lor de, bann ki mars lor kat, oubien bann ki mars lor de lipie plis enn baton, me enn routinn. Samem enn parmi bann gran leson Ramadan. Ant tel ler e tel ler, pou tel letan, met maximum zefor pou res dan lobeisans Allah Taala. إن الإنسان لفي خسر. Parski letan pe pase, enn lane apre lot pe fini, enn mwa apre lot pe fini, enn semenn apre lot pe fini, enn zour apre lot pe fini, enn ertan apre lot pe fini, minit apre minit pe fini, segonn apre segonn pe fini. La, depi nou koumans sa expoze la, kantite minit ki'nn pase, inn pase, pena retourne. Nou, nou pe espere ki sa ki nou pe fer la, Allah aksepte li dan bien. Korek. Me si pou mem kantite letan ti pas dan sa ki negatif, li ti pou negatif, san gagn lokazion retourne, pas gom, efase, pena sa. Letan. E pou tou li parey. Dan lepok Karoun, Faraon, Karoun ti tre ris. Li sorti lor sime dan tou so bann apara, so bann rises, pou Allah Taala dir rises ki li ti ena, zis lakle bann rises la, bann zom solid ti pou gagn difikilte leve. Koran. Me ti pe so rises la mem kalite. Enn jamaat koumsa, rises, ou kapav ferm li ar enn sel lakle. Me komie li bizin ena li? Be ena bann dimoun inn trouve, inn dir, ah, si nou ti kouma Karoun. Me kouma Allah Taala deside, Allah Taala fer later ouver, anglouti li, aval li, disparet net. Sa bann mem dimoun ki ti dir lavey, ah, si nou ti ena kouma Karoun. Ler zot tou so finision, zot dir, erezman nou pa kouma Karoun. Pena boukou letan inn pase la. Si lor later, ena ki fer apel li lerwa, ena ki fer apel li prezidan, ena ki fer apel li premie minis, bann pozision ki nou satisfe pou apel dotorite. Si zot diriz avek lazistis, zot parmi bann meyer dimoun. Dan zistis Allah Taala e so Rasoul. Me si zot gouvern avek inzistis, pena boukou pou dir kot mwa, exsepte ki Allah Taala pou dir, zour Kiyamat, "اليوم أنا الملك، أين ملوك الأرض؟" Zordi, mwa, Allah, mwa mo lerwa, kot bann lerwa later? Aujourd'hui, c'est moi qui suis le roi. Où sont les rois de la terre? Today, I am the king. Where are the kings of the world? Me kestion koumsa pa poze, pa pe atann repons sa. Ena kestion ki ou poze, ou esper repons. Oubien enn dimoun dir, "Ki ler la, hein?" Epi atann repons. Me si enn dimoun inn fer retar lor enn travay, li vini dan tan net, li dir, "Ki ler la?" Me so ki ler la, li pa pe anvi konn ler li. Li pe anvi montre dimoun ki pe vini an retar la, to'nn bien tarde. Me kan Allah Taala dir, "Kot bann lerwa later?" Li pa le personn vinn dir li, "Sa lerwa, sa lerwa." Non. Savedir, bann fini grene sa pousier. Bann farbala. Bann mizansenn ki ti ena, letan inn pase, inn detrir tou. Letan inn pase, inn detrir tou. Anverite, insan dan perdision, parski li pe les so lavi pase e li pa pe met dan lobeisans Allah Taala. Selman, illa, exsepte, al-istithna, exsepte, alladhina, pronom relatif, bann ki, amanu, bann ki ena iman, bann ki ena lafwa. Lafwa, li enn kiksoz abstre e li ena diferan nivo pou diferan individi, e iman, li enn kiksoz ki monte e ki desann. Iman, li desann par bann move zaksion e li monte par bann bon aksion par lord Allah. Al-iman yazidu wa yanqus. Yazid bil a'mal as-saliha. Iman ogmante par bann bon aksion. Plis enn dimoun fer bon aksion, plis so iman ogmante. E iman bizin dimann Allah Taala toulezour. E dimann ogmante, e dimann fortifie. Ena bann panser dan lapanse pozitiv, parski ena bann panse ki negatif. Zot dir, "Ya Rab, Ya Rab," de fwa. Parski Nabi Karim sallam dir dan enn hadith, kan enn serviter Allah dir, "Ya Rab, Ya Rab," de fwa, Allah Taala dir, "Labbaik, mo prezan. Mo serviter, mo prezan. Sal tu'ta, dimande, to pou gagne." Kan li'nn dir, "Ya Rab, Ya Rab, akrimni, manifeste to zenerozite, manifeste, akrimni, zenere, montre twa zenere anver mwa, akrimni. Minal iman, dan iman. Mimma, depi saki, akramta Bilal." Ya Allah, montre to zenerozite anver mwa. Donn mwa depi iman, depi kantite ena iman, depi kantite iman ki ena, ki existe. Depi saki to ti donn Bilal, donn mwa ladan. Bilal, li'nn lir li, letidian. Li'nn lir ki Nabi Karim dir, "Bilal, dir mwa ki to fer, parski mo tann to pa dan Jannat." Bilal bin Rabah, muazzin Rasoul, li dan Madina, li vivan, li pe marse. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam tann so pa dan Jannat. E sa ki sorti dan labous Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, tou vre. Depi so labous moubarak, tou vre. La Bilal dir li, "Ya Rasoulallah, mo pa konn nanye ki mo fer exsepte ki kan mo gagn letan, kouma mo gagn letan, mo fer de rakat namaz." Nabi Karim finn fer kler. Apre Fajar pena namaz ziska soley leve. Apre Asar pena namaz ziska soley kouse. Me leres kapav fer. Dan ler zenit pena. Be zenit li kourt sa. Me selman, Bilal bin Rabah ti branse lor la. Li servi so letan pou li bonifie so iman, li poli so iman, li fer li ogmante. E letan linn dimann sa, linn dimann bann amal saliha, bann bonn aksion. Bonn e move aksion ar lipie ena. Bonn e move aksion ar sex ena. Bonn e move aksion ar lestoma ena. Bonn e move aksion ar lame, dan manze bwar, dan koze, dan nene, dan zorey, dan lizie, dan lespri. Parski lespri ena bann panse ki move. Pou Allah Taala dir, e bann dimoun ki ena iman, res boukou lwin. اجتنبوا كثيرا من الظن. Ar bann panse. إن بعض الظن إثم. Ena bann panse ki pese. Soura Hujurat. Savedir, serviter Allah, li met sa lexersis la divan li, e toultan li trouv ena bann oter ki li bizin sote, ena bann oter ki li bizin monte. Li kontign koumsa. E nou etidian, nou konpran li, sa ed nou konpran li inpe, kan nou trouv Youssouf alayhis salam, kan li dimann dwa pou so lafin, li dir avek Allah Taala, "Twa, to mo protekter dan dounia e dan axirat," Soura Youssouf. "أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما." Fer mwa mor mousilman, soumi totalman a ta volonte. "وألحقني بالصالحين", e lev mwa parmi to bann serviter devoue. Enn kestion iman, sa. Enn kestion so letan pe fini. Me pou Youssouf alayhis salam dimann sa, pou li sorti, pou li pa rant dan khusr, dan perdi, pou li rant dan kategori exsepte bann ki ena iman e fer bonn aksion. Me limem li, Youssouf, li enn profet Allah Taala. Li enn profet Allah Taala, garson enn profet Allah Taala, Yakoub alayhis salam. Savedir, li profet, so papa profet. E so papa Yakoub, limem garson enn profet, Ibrahim alayhis salam. Savedir, Youssouf alayhis salam, li profet. So papa profet. So dada Ishaq. Mo'nn al tro vit, mo'nn al mansionn Ibrahim. Non, Ishaq. Savedir li, li profet, Youssouf. So papa Yakoub profet. So dada Ishaq profet. So pardada, papa so dada, Ibrahim alayhis salam profet. Kat zenerasion profet. Ibrahim alayhis salam, Ishaq alayhis salam, Yaqub alayhis salam, limem Youssouf alayhis salam. Lor la, li ankor pe dimande. Pran letan, letan nou eklersi li, nou blo li, ep, nou trouve, fer ki, ed mwa ki mo servi mo letan bien dan to lobeisans, afin ki mo kapav terminn koumsa. Letidian la, li dir, Ya Allah, depi iman ki to'nn donn Bilal, muazzin to Rasoul, donn mwa enn tigit ladan. Li kontign reflesi. Ya Allah, depi zenerozite ki to ti donn Uthman bin Affan, trwaziem kalif de Lislam, li'nn marye ar de tifi to profet, li'nn gagn tit Dhun Nourain, li'nn marye ar de tifi, enn apre lamor lot. Depi to'nn donn li de zenerozite, donn mwa inpe ladan. Pou li ogmant so kosion iman, pou li res lwin net ar bann ki perdi, pou li servi so letan dan lobeisans Allah Taala. Sayyidina Omar ibn Khattab radiyallahu anhu, enn fwa, ti gagn parfin. Depi mo krwar Bahrein, parfin vini. Kapav oud kitfwa, mo pa kone. Me letan pou partaz ar bann dimoun, pena mezir. Zot gagn mezir spesial pou partaz sa bann dimoun. Alor la, il se trouva être que so madam, Omar ibn Khattab so madam, ti ena sa mezir la. Dan ki kapav met oud, donn dimoun. Alor, inn pran sa, inn mete, inn donn dimoun, inn mete, inn donn dimoun, inn partaze, ziska oud inn fini. So madam, letan rann li so mezir, madam la, so madam dir li, "Be, pou mwa, pena nanye." Li dir, "Pou twa, sa ki'nn res dan mezir la, anpleman sifizan. Ase sa." Me vremem, oud li pou reste li. Be sa zistis la, sa lafors spiritiel la, sa lafors moral la, sa lafors fizik. Letidian dir, "Ya Allah, depi zistis ki to'nn donn Omar, donn mwa enn tigit ladan. Allahumma akrimni min al-adala, mimma akramta Omar ibn Khattab, Khalifat Rasoulika sallallahu alayhi wa sallam." Letan li imazinn Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu, li dir, "Ya Allah," pou li al rod enn sel mo difisil, li fer enn zefor, li gagn sazes. Li dir, "Ya Allah, depi sazes ki to'nn donn Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu, donn mwa enn tigit ladan." Aplikasion, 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 aplikasion ki li fer partou pou li ranpli so letan, afin ki, on va dire, minimam, minimam, minimam so brin al pou Shaitan. Pli boukou vinn dan lobeisans Allah Taala. Pa les, on va dire, al dan perdi letan, al dan pas-pas letan, e non, serye lor progre dan direksion Allah Taala. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. Zot ankouraz enn a lot lor laverite. وتواصوا بالصبر, e zot ankouraz enn a lot lor, nou pou dir, pratik lapasians. Parski bann profet Allah Taala, si ou pran sa de mo la, laverite e lapasians, ou pran depi Adam alayhis salam, ou desann mem. Pa rant dan lespri ki kantite zot ti anrasine lor laverite e ki kantite zot ti pratik lapasians. Pou enn ti moman, nou letan pe fini, pou enn ti moman, enn dimoun panse Adam alayhis salam, premie dimoun lor later, premie dimoun lor planet Ter. Mwa, enn ti moman, mo tousel dan lakaz kot mwa, lakaz ki mo reste. Ou dir, mo santi mo lipie dan vid. Santi mo latann vinn koton, ou dir. Me ki pe ariv la? Sannla la, lor planet. Lor la, de garson, ena parmi tan dot, enn touy lot. Me kouma pou tini sa? Nouh alayhis salam konstrir enn lars, savedir pou ena inondasion la. E nou dir, be, Allah dir li konstrir enn lars, li konstrir enn lars. Konstrir enn lars ki bann dimoun ki ena iman rant ladan, e dan tou bann zanimo, sak espes met mal, femel, mal, femel, mal, femel, mal, femel. Tou bann zanimo ki ena met an de. Me ki groser lars sa? Me kouma pou al rod sa dibwa la? Kouma pou travay sa dibwa la? Letan ou pou aziste li, kan ou'nn fini aziste osi, dir ou'nn fini fer lars la. Li pran depi isi, li al sipa kot Village Council. Kitfwa pli gro. Me kan ou'nn aziste bann dibwa la, sa dilo pou vini, pa pou rantre, pa pran dilo. Kan li pran dilo, li pa koule. Ena enn metie spesial ki apel caulker. C-A-U-L-K-E-R. Li, dimoun la, li met latoup ant bann dibwa bato. Fer li vinn etans, savedir li pa pran dilo. Dan Lamazonn, kan bann la fini fer enn ti bark, zot met dife dan bark la. Pa pou bril li, non. Fer dibwa la travay, li kwinse, ki dilo pa rantre. Me tan Nouh alayhis salam, kouma to'nn fer sa? Kouma to'nn fer sa? Li mem premie sarpantie, premie batelie, premie skipper, premie tou la, hein? Li mem premie tou la. E bato, lars la al aret lor Joudi. Lamer demonte net. Apel li vag kouma montagn. Ou vinn isi, Ibrahim alayhis salam. So papa dir ansam ar bann lezot, sa lepok la notab, fer enn gran dife, zet li ladan. Pa fer enn dife, fer enn gran dife, zet li ladan. Efektivman, zot fer sa. Me selman, li pa brile. Allah Taala so proteksion. Parski Allah Taala donn dife lord, ya nar, e dife, kuni bardan wa salaman li Ibrahim. Vinn fre e enn landrwa de pe pou Ibrahim. Si Allah Taala ti dir, "Vinn fre," e dife vinn fre, li gagn lord vinn fre. Selwi ki'nn kre li, dir li vinn fre, ki li vini? Li vinn fre. Fre, fre, fre. 20 degre, 10 degre, 5 degre, 1 degre, 0 degre. Vinn fre. Mwins 1, mwins 2, mwins 3. Mwins Siberi. Sa kou la, Ibrahim alayhis salam ti pou sorti lor danze griye, li vinn lor danze friz. Ena dimoun inn fer vwayaz klandestin, trike, rant dan avion, al dormi kot valiz. Letan ariv enn destinasion, dizon enn 14 erdtan, letan vinn gete, inn mor ar freser. Mor ar freser. Kuni bardan wa, bann Koran, zot atrape mo par mo sa. Prepozision par prepozision, tou atrape. Get virgil kot inn arete. Ki Koran, ki hadis tou. كوني بردا وسلاما. O azar, pran ninport kisannla, Youssouf alayhi salam. Pa kone komie bann ane dan prizon pou nanye? Pou nanye, pou nanye. Zis akoz enn dimoun, zis akoz enn dimoun, li ena enn bote fizik extraordiner. Dan prizon. Younous alayhi salam. Ok, li, li ti fer koler, li ti kit so pep. Enn pwason aval li, dan vant pwason, dan في الظلمات، ونادى في الظلمات, e li kriye dan lobskirite, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Pena personn ki merit ladorasion exsepte twa, ya Allah. Mwa, anverite, mo'nn tom parmi bann inzis. Touzour dan letan ki'nn pase, mo'nn servi li, olie mo'nn servi li koumsa, mo'nn servi li lot manier. Olie ki mo'nn fer bonn aksion, mo'nn al dan sa ki move. Pwason aval li. Me, on dirait, dan panse, Younous alayhi salam, sa lepok la, li bizin enn dimoun ki depas 2 met de oter. Tre difisil pou konsevwar ki li pli tipti. Me kouma enn pwason aval li e li res vivan? Pa'nn kraz li, savedir. Si pa'nn kraz li, swa li'nn rant orizontal oubien vertikal, enn sel kou. Me dan posibilite ki li'nn rant vertikal, ki grander labous pwason sa? Si pwason so labous koumsa, be pwason limem ki groser? Me aster la, letan li'nn rant dan, li pa'nn rantre kouma li anvi rantre sa. Li'nn pas par kot ledan, li'nn tourne, li'nn fer par, non. Avale sa. Me letan ou'nn tom dan lestoma pwason, be enn kikenn parmi nou pe krwar ki li pe get, get partou, li trouve, li dir, "Poumon kote, hein? Pou al kas enn poz kot poumon la. Inpe konfortab." Non. Pwason la pe swiv so gouvernman, li al kouma li anvi li. Li al direksion nor sid, li revire, li al dan les, li kabose, li al dan lwes, partou kot ena kiksoz pou pran. Aster twa dan so vant, twa. Gete kouma to pou fer. Tourne, tourne net sa. E dan nwar. Enn danze dan kler, ou mezir li enn tigit. Danze dan nwar. Difisil. Bann dimoun gagn kriz ledan aswar, li anvi al tap laport dantis 1 er dimatin. Letan si ou dir dantis la leve, li dir, "Ey, ou pe dormi?" "Me ki to ti le mo fer 1 er dimatin? Mo esper to gagn malad ledan." Me li tourdi ar douler dan nwar. Tou bann lexanp profet, pasians, pasians, pasians. Pou nou letan fini, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer sizda, bann la zet trip samo lor li. E, dir dan tou sala, bann profet ena kapasite dimann Allah Taala dwa. E dan zot dimande, si 2 er zot dimande, 2 er enn akonpli sa. Allah Taala akord zot sa. Me selman Allah Taala oule donn nou sa lexanp la. E otan kiksoz ena dan sa soura la, ki nou, apre ki nou'nn fer sa expoze la, nou trouve ki, on va dire, kitfwa, mwins ki 1 miliem ena pou dir ki nou'nn dir la. La, on va dire, sakenn parmi nou, li vinn ratrap soura la, li reget li. Li reget li dan so kote lang arab, dan so kote gramer, dan so kote retorik, e so aplikasion dan nou lavi toulezour. E, inshallah, Allah Taala akord sikse dan dunya e dan axirat. Nou intervansion, nou pe aret li la, e nou pe dimann Allah Taala dwa par so bann pli zoli nom. Bann nom ki kan dimann li, li akorde, kan dimann li pardon, li pardone. Ki Allah Taala fer nou mor avek kalimat la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki li protez nou kont koufr, kont shirk, kont dezobeisans e kont bann fitna. Nou dimann Allah Taala dwa ki li protez nou kont pinision dan kabar, kont dife lanfer. Ki Allah Taala asiste nou lor de nou traverse sur le pont. Ki Allah Taala pardonn nou tou nou bann pese, bann ki nou kone, bann ki nou pa kone, bann ki direk, bann ki indirek, bann ki paret, bann ki kasiet. Ki Allah Taala sanz tou nou bann pese an bonn aksion, zis li tousel ki kapav fer sa, e nou dimann avek zis li tousel. Nou dimann Allah Taala dwa, par so faver, ki akord nou Jannat al-Firdaus. Parski Jannat pa gagn par nou aksion, pena okenn aksion ki so valer Jannat. Jannat gagn par faver Allah Taala. Ladsi, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu inn dimann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Ya Rasulallah, be ki linportans fer aksion si Jannat gagn par faver Allah Taala? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir, to bizin fer aksion e to fer boukou aksion. Parski to pa kone bann bonn aksion. Parski to pa kone ki dan sa bann aksion la, Allah gagn satisfaksion, to gagn Jannat. Li donn twa Jannat par so faver. E nou dimann Allah Taala dwa par so zenerozite, so pitie, so komizerasion, ki li akord nou Jannat al-Firdaus. Parski nou Rasoul sallam inn dir nou, kan zot dimande, dimann al-Firdaus. Personn pena pou dir, mwa, mo enn peser, mwa, mo enn gounegar, ki Firdaus ki mo pou dimande? Dimande parski Rasoulullah sallam inn dir dimande. Allah Taala, li Arhamur Rahimin. Li ena koler, me li dir, mo klemans, mo pitie, mo bonte depas mo koler. Inna rahmati sabaqat ghadabi. Pou nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou dimann al-wasila. So bann konpagnon inn dir li, ki ete al-wasila, ya Rasulallah? Li'nn dir, al-wasila, se enn plas pli ot, pli onorab dan Jannat, ki enn sel serviter Allah Taala pou gagne. E mwa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo dimann sa, e mo dimann zot, mo ummat, dimann sa pou mwa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kot kabrastan, li'nn fer salam, li'nn dimann dwa, e apre sa, li'nn dir, nou ti a kontan trouv nou bann frer. Wadadna law ra'ayna ikhwanana. Nou ti a kontan trouv nou bann frer. Bann la inn dir li, awalasna ikhwanak ya Rasulallah? Nou, nou pa to bann frer nou, ya Rasulallah? Li dir, non, zot mo bann konpagnon, zot. Zot inn trouv mwa, zot inn amenn iman. Mo bann frer, bann ser pa ankor vini. Bann ki pa pou trouv mwa e pou amenn iman. Allahumma amin. Nabi Karim ansegn nou, kan zot dimann dwa, dir amin apre zot dwa. Enn dimoun, enn zom ti pe dimann dwa, Rasoul inn dir, sa dimoun la, mo konn enn kiksoz ki si li dir, Allah aksepte so dwa. Bann la inn dir li, ki ete, ya Rasulallah? Nabi Karim inn dir, sallallahu alayhi wa sallam, si li dir amin apre so dwa. Donk nou dimann dwa, alafin nou dir amin. E nou avoy daroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou termine. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وفاطمة والحسن والحسين وحمزة والعباس وابنه رضوان الله عليهم أجمعين، وأمهات المؤمنين رضوان الله عليهن أجمعين، والمهاجرين والأنصار من الرجال والنساء والأولاد والبنات رضوان الله عليهم أجمعين، والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله عليهم أجمعين، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.